Sumamente contento cu e apertura awe di e Dia den Bario cu un bisa acogida asina fuerte di parti di e ciudadanonan mes. Nos ta aki na Celsiusstraat 28, caminda famia Hill ta biba y Freddy cu su ruman Jaimo duro a percura pa pone tur cos cla pa ora cu e bakinan den bario yega pa asina por duna un man tambe na e limpieza cu nos ta haciendo awe den Companashi. Nos sumamente contento cu nos por mira dos ruman Aimo cu Freddy Hill dunando un aporte asina awe den bario atrobe di Companashi despues den Ponton hunto cu colega Rene Herdey cu naturalmente tin vinculonan hopi hopi special cu e bario aki di hopi aña di raiz akinanan y esaki ta haci tambe cu e compromiso cu nos tin pa cu nos barionan awe ta bay resalta un biaha mas door di un presencia personal den e barionan. Nos ke anuncia awe tambe cu e siguiente Baki den Bario lo ta dia shete di mart. Nos lo ta na Tanki Leendert pariba di Skol Uro Abou caminda cu lo tin e bakinan atrobe pa nos conciudadanonan. Nos ta trahando ariba e bakinan permanente, probablemente final di mart nos lo tin e prome edicion di e bakinan permanente den bario cu probablemente lo ta na Barcadera. Pronto nos lo duna mas anuncio en esaki hunto cu colega Wendy Cecilia. Nos ta trahando ariba e programa aki y nos ta sumamente contento cu pronto no mester warda riba un baki den bario un biaha pa luna, pero cu esey lo tey permanente den diferente bario. Awe na Companashi cu e labor aki nos kier empuha tambe cada ciudadano mescos cu famia Hill a lanta mainta trempan tota sa cu nos lo ta aki cu bakinan y cu pick-upnan pa recoge sushi y nan a haci nan parti y nos ta spera cu esaki tambe nos por stimula henter nos comunidad pa forma parti di un esfuerzo grandi. Aruba ta di nos tur y laga nos tur cuid'e.